Rumah Sakit Umum Daerah atau RSUD Dr. Muwardi Surakarta merawat 2 pasien yang diisolasi asal Solo, Jawa Tengah karena mengalami demam dan batuk seusai bepergian keluar provinsi. Kepala Subbagian Humas dan Hukum RSUD Dr. Muwardi Surakarta, Eko Haryati, mengaku belum berani menyampaikan bahwa mereka positif maupun negatif terjangkit virus corona, lantaran baru dilakukan pemeriksaan Senin 9 Maret 2020. Dilansir oleh Kompas.com, 2 pasien tersebut dirawat di ruang isolasi mulai Minggu 8 Maret 2020 malam. Pihak rumah sakit juga telah melakukan pemeriksaan swab tenggorokan. Data dari pemeriksaan tersebut telah dikirim ke Litbangkes Kementerian Kesehatan. Eko mengatakan, seandainya hasil pemeriksaan tersebut menyatakan positif terhadap virus corona, maka mereka akan dirawat sesuai dengan prosedur. Dirinya menambahkan, 1 di antara pasien yang dirawat saat ini merupakan rujukan dari rumah sakit lain. Sedangkan 1 pasien lainnya diantar pihak keluarga ke IGD. Diketahui kedua pasien yang berusia sekitar 60 tahun tersebut, suhu tubuhnya mencapai 37-38 derajat Celcius. Demikian Tribun News Update hari ini, nantikan berita lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!